Ini adalah salah satu burung terkejam kepada anak-anaknya. Burung paruh sepatu atau Shoebill Stork, mereka terlahir di dunia yang hanya sementara ini dalam kelompok burung air unik, yang dikenal dengan paruh panjang dan lebar mereka, menyerupai sepatu. Setelah menetaskan telur, induk betina memberikan perhatian yang penuh kasih kepada anak-anaknya, tetapi jika sumber makanan terbatas, mereka dapat memutuskan untuk mengorbankan anak-anak terlemah atau kurang berdaya agar yang lain memiliki peluang bertahan hidup yang lebih baik.